Rov qab los ntsib nej dua na. Kuj yog hais tias hnub no ces peb yuav rov qab noj qhuav dua. Kuj yog yam muaj ib tug nyob rau ntawm peb mas yog niam hluas na, ho yog ntawm kuv mas yog niam laus na. Ces nws ib yam nws hais tias nws tsis muaj khaub ncaws hnav no ces peb wb yuav los muab ib co no rau nws na. Ib yam nws tias nws tsis muaj no yom ces yuav muab rau. Ces yuav muab rau xwb. Nyob zoo, muaj ib tug niam hluas thiab ib tug Hmoob, nws tias nws pom kuv hnav ib co khaub ncaws zoo nkauj na yom, thiab nws tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj khaub peb thiab, yog tias kuv muaj ces kom kuv muab ib qho rau nws no ces kuv kuj tsis muaj thiab, kuv kuj tsis muaj khaub ncaws thiab tsis muaj khaub peb thiab. Ces kuv tias kuv twb tsis muaj thiab, yog tias cov tshiab tshiab mas kuv tsis muaj, yog cov qub qub no mas kuv muaj ob peb ce kawg mas no ces nws tias txawm cov qub npaum cas thiab kuv hnav tsawg los kom kuv muab rau, kuv muab ob peb ce rau nws, nws tsis muaj hnav thiab. Yog kuv muaj cov khaub peb qub qub kuv tsis khav ces kom kuv muab ob peb lub rau nws, nws khav no ces kuv tias kuv tsis muaj thiab ces cov no yog cov, lub no ces kuv tsis tau hnav li, nyuam qhuav yuav lawm los ces kuv tsis muaj thiab, kuv muab cov, tej lub kuv khuv xim kuv muab khuam cia yom, ces kuv muab tej lub ntawd mus rau nws, muab cov qub los twb txaj muag, cov yus hnav tas li tas li ntawd los twb txaj muag ces muab cov yus khuv xim yus muab khuam cia, yus hnav ib lwm los thaij duab ces yus khuv xim yus rov qab muab khuam cia tias thaum twg yuav mus dab tsi yus mam hnav na yom, ces kuv muab cov ntawd rau cov tej thaum kuv hnav thaij duab thiab tej thaum kuv hnav ib lwm mus liab tim tod tej ntawd na yom, ces kuv muab cov ntawd thiab muab peeb xwm ces kuj yog tsis tau hnav li os. Yog kuv khuv xim ces tsis tau hnav ces nws ho thov ces thiaj li muab rau nws thiab, khaub peb no kuj tsis muaj thiab. Muab daim no, hnub ib wb sim tha ib teg os, wb tsis tau tha ntau, ho daim no los wb tsis tau tha thiab, tab sis mas peb coob coob ces tej thaum los tau taum xwb ces zoo hais cia muab pleev pleev no, tab sis mas tsis tau thiab, tus no tsis tau tha li, ob tug no los tsis tau, ob tug no tsis tshiab tshiab qhib hauv nws tsis no, tab sis mas xyov cas dam los tsis zoo no na, ob tug no thiab, lub no los tseem tshiab tshiab, lub no yog phwb na, tab sis mas nws qhib nws pais pais na. No los tseem tshiab tshiab, ho lub no yog sab tid, nws muaj ob tog, nws muaj ob tog ces tog no yog tog plav no, tog no yog tog ua no, deev no thiab ces muab kiag ib lub no thiab. Tsis muaj khaub peb ntau ces wb los wb twb tsis muaj ntau thiab ces wb muab tus tsa tsa no na yom, ces tsis muaj ntau ces muab li ntawd xwb. Yog tias muaj nyiaj mas yuav ib co tshiab tshiab mus rau nws xwb, tab sis mas wb twb tsis muaj nyiaj ib yam thiab ces wb twb yuav tsis laib rau wb thiab, thiaj li muab cov peb no los lam muab tsom tsom rau nej saib, nej txhob xav li cas, nej txhob tias cov Hmoob npog muab tib co qub qub no twb yog wb tsis muaj na yom, ces cov no ces twb yog cov wb khuv xim wb muab khuam cia na, kuv muab cov kuv muab khuam cia ntawd rau xwb os, ces cov khaub ncaws khuam ces tag li, tshuav ob peb ce xwb, tshuav cov qub qub xwb. Nws thov ces muab rau nws thiab, lub khaub peb ces muab lub khaub peb rau kuv thiab os, kuv tsis muaj li na thiab. Nws tias, tus ntsej, tus ntsej tsis muaj. Nws tias, kuv tsis muaj nyiaj, koj xa koj puas kam them nqi xa rau kuv thiab no. Kuv tias, kuv twb tsis muaj nyiaj ib yam li kuv mus, yog tias kim kim ces them kim kim ces tej zaum kuv them tsis laib, yog tias them koj pheej yig no mas tej zaum kuv mam pab them rau koj no. Kuv hais ntawd xwb ces nws thov thov kom kuv pab them nqi xa rau nws thiab na yom, ces kuv tsis paub tias mus xyov lawv yuav au kim kim los xyov lawv au pheej yig tsam ces lawv au kim kim ces ho them tsis laib rau nws xwb, yog tias lawv au pheej yig nws yuav luag ntxeev. Kuv yeej pab them lawm tab sis mas tsam ces ho kim kim ces yus them tsis laib. Yog nej ho nrog wb mus seb yuav nqa mus xa li cas thiab os, ntim koj ib pob no es mus txog ntawd lawv muab thaum ntawd rau yus los nyab. Yus yuav ho, yus hais. Yus tsis hais ces lawv ob tsis qhwv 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 li ko rau yus xa. Yog yus hais ces lawv muab. Wb mus seb ho mus tau li cas thiab, yuav mus nqa li cas thiab, yuav mus xa li cas thiab os, tsis tau xa dua thiab. Laj laj mus laj los li os, vim tias mus tsis muaj nyiaj ces poob nyiaj ces laj laj mus tab sis mas nws ho thov thov rau zog, nws thov dhau nws tias yog koj muaj ces koj pab them li xa rau kuv thiab os, kuv tsis muaj ces nyuab nyuab kawg thiab. Yog koj muaj tej khaub ncaws qub ntawd los koj muab ob peb ce rau kuv no ces kuv kuj tsis muaj ntau ces kuv kuj muaj ob peb ce no thiab. Cov qub mas yeej muaj ntau ntau tab sis mas kuv twb hnav ntau lwm cov no ces yog cov kuv nyuam qhuav hnav ib lwm tej ntawd, kuv hnav ib lwm thaij duab tej thaum yus hnav li ntawm tod ib lwm ntawd ces los yus rov qab muab hle khuam cia ho tej lub ces yus khuv khuv xim thiab tsis tau hnav tsis muab khuam cia tias tej mus tej ho yus mam hnav no tab sis mas tsis muaj ces muab rau nws xwb, muaj yus lam hnav li ntawd tab sis muaj ib yam yus thiab ces wb yuav xa pais xwb os, yeej nrog wb mus ua ke lawm seb nws txog ntawd yuav xa li cas thiab os. No yog lawv kuj hais tias lawv tsis muaj quav ntsej no na, ces kuv kuj tshuav ob peb xwm cov niam laus, niam laus lawv muab muab los thiab yom. Cov niam laus lawv muab muab los ces kuj coj, peb kuj coj tshuav muaj ob xwm na no na, cov no tshuav muaj yog ib ob khub yom, tshuav yog ob khub. Ces yuav muab rau ab, muab rau ab thiaj tsis quaj kuv thiaj tau ntev ua. Ces muab ob khub no rau hnub peb nkawd nqa mus rau nws os, daim ntawv looj looj qhov no ces kuj yog muab tsho tawm lawm thiab. Ces yuav muab qhov no, ob tug no mus rau xyov tus ntawd cov yog hwj no yog nws cov phooj ywg no tab sis mas tsis muaj ces muab xwm no mus rau nws thiab. Koj txeeb ab thiaj tsis quaj mas, nws mas. Koj txeeb ab thiaj tsis quaj. Koj thiab, tas ne. Tas. Tsis muaj cov tshiab tshiab ces muab li no thiab muab me me li no xwb los nej txhob xav, mam muab yees yees nej saib. Koj coj pw ces nws kuj chob sab tom no na yom, ces tsis coj pw thiab. Kuv yeej muab txhua nkaus peb ib leeg ib txwm lawm puas yog ne? Yeej muab txhua nkaus peb txhua leej txhua tus muab tau tag nrho ces tshuav ob txwm no tsis muaj leej twg coj ces yuav muab xa mus rau nws. Nej los ho txhob xav li cas thiab cov niam laus txhua leej txhua tus, muab khoom los los kuj yog tias tsis muaj muab ces thiaj tsis muab, Nuj Ib nkawd muab Nuj Ib nkawd cov, tab sis kuv ces tsis muaj kuv thiaj tsis muab. Thov Nuj Ib nkawd ces nkawd kuj muab cov npaum no, ho quav ntsej ces nkawd tsis muaj ces kuv muab plaub txwm no mus rau nws. Es nej sawv daws los ho txhob xav li cas thiab, niam laus li wb tus xa los kom niam laus txhob xav li cas, los rau nej cov phooj ywg los txhob xav li cas, ho yog ua txiv pub thiab kuj tsis yog tias nej muab rau kuv es kuv muaj muaj kuv yuav muab xa tas na. Ib yam li tias yus kuj tsis muaj tab sis mas lawv tseem thov heev tshaj thiab ces niam tau muab xa ntsis mus pub rau nws. Es nej ho txhob xav li cas, Nuj Ib thiab no nkawd yuav mus xa xwb, hnub no kuv tsis mus, hnub no ces nkawd mus. Ib yam li tias muaj muaj me nyuam thiab khiav sij hawm no nrad los tshav kub kub thiab deb deb thiab ces kuv thiaj tsis mus. Li ntawd na, nej nrog wb mus ua ke os, wb yuav mus xa mus txog nrad xa li cas no los mam tsom tsom nej saib na. Ces wb tuaj txog, twb xa mus rau nrad. Zaum no los ib teg lawv ua lawm ces xa mus xwb. Sau rau tom rooj tod, hais tias sau rau tom rooj. Sau tus ntawd tus, qhov nws xa rau wb yog sau tias Phub Hab no yom. No yog nws hais tias daus, daus yaj, daus yaj no ces, ces tom no ces, tus loj li no, ces khwv tus pov pas, khwv tus loj li na. Ab li koj tau, es lawv nyaj paub os. Ob, ntev kawg nkaus li tsis tau sau ntawv li lawm. Ob, tsis nco qab tseem sau xim liaj ha. Ces Npab Phu Xaj, Npab Phu Xaj Khas no yom. No yog kuv tus yom. Koj mas sau tsis tha siab tiag. Cuaj cuaj xya rau peb cuaj xya yim. Ces tom no yog nws tus. Kom muab tus ntawm no, tus no, tus no, tus yog 5 5 5 6 6. Tsis tau xa dua li os. Kheem ntej. Kheem luam. Koj sau. Luam. Phab npas. Ces kheem dab tsi na? Phab npas Muas. Ua no xa kha Phu Xab, Xab Kha. Ces tag no yom. Sau no ces nqa mus rau nws tag no yom. Nyob kawg nkaus li xa laib no es cov nws tias tim niaj no mas ces tov a yom. Ces xav tias wb twb yuav mus tsev xwb, wb mus tsev nej nrog wb mus ua ke seb puas tau nws li cas na. Tias ib tug niam laus nws xa ib qho khoom rau wb na, ces wb tuaj nqa, nej nrog seb ho yog khoom dab tsi. Nws xa qho khoom, nws pom wb ntsaig khoom, nws xa qho khoom li tias wb ncaim rau wb na yom. Nej pom wb tuaj ib sim no txhob to taub yam tias wb yuav, wb tsis muaj nyiaj ces nws pom wb nws hlub wb, nws xa los rau wb xwb os. Ua, yog qhov no ntag, ua yog qhov no lam. Ua yog kawg tias nws xa kiag hnab no rau wb na ha. Saib os. Haj them tag os. Yog tsawg phav? 25 phav diav lawm. Ua siab tiag. Ntau kiag hnab khoom loj cuag. Ntawd na, wb mus txog tsev mam mus nej saib seb khoom dab tsi zoo siab dhau. Ib hnab no zoo siab kawg lawm, nws xa dawb rau wb, nws xa dawb rau wb xwb. Nws tias muaj khaub ncaws no yom, ces ntshe wb yuav zoo siab heev li, nej nrog wb mus, ho nyob yuav niam nej nrog wb mus txog tsev mam mus nej saib nyab. Wb coj nej los txog twg no, sib ntsib dua, zoo siab dhau. Li ntawd na, mam li sib ntsib dua.